D'Annalena fliegt mit sein Houtseiter noch Ceylon. Der Mike möcht's am Flugplatz grad noch zruckhalten, aber für des hätt er frierer aufstehn müssen. D'Fanny brat en Hasen vom Gmundner für en Pfarrer sein Spezi und hat Schiss, dass des der Zenzi sein Kader is, wo der Gmundner angmurkst hat, weil der alwe sein Katz andampft. Der Kader lebt aber nu. Es Hummerl hockt so lang vor der Glotzen, dass am andern Tag der Kircher einschlaft. Für des derf's nachher mit em Pfarrer zamm fernschauen. Der Rolli draht mit der Feuerwehr en Film, wie's ausruckend und wie's en Lorenz sein Hund aus einem Loch außerbeng. Dabei han aber die Aufnahmen von der Kamera auf en Flori sein Helm viel besser. Es Zwieferl und es Hummerl glauben, dass es Boarische net von die preißischen Ausdrick verhunzt werd, sondern von die englischen. Zuerscht streiben se sich dagegen, aber da kommen's net weit damit. Der Pfarrer möcht vor en Standl von sein Onkel e Bankerl zum Autostoppen aufstellen. Aber koi Sau bleibt da stehn und nimmt eppern mit. Es Hummerl meint, es Bärle möcht ihm e Ruderbank schenken und gfreit sich, wie's statt den e Floßfahrt auf der Isar kriegt. Der Patrick fangt beim Hubert an und vor lauter Wut da drüber bricht der Gregor sein Bleistift an und ruiniert sein Rechner und keift im Breistiebel und werd auf des aufi dort ausgeschafft. Sein preißischer Stiefsohn setzt nachher dort Schwaben aus und ruft das Gesundheitsamt an, dass nachschauen und verzeiht das Ganze sein Stiefvater. Der Hubert kann's aber nur bei der Zeit zusammenfangen und hiemachen. Schließlich sagt der Gregor der Uschi, dass er selm die Schwaben auslassen hat. Auf des aufi kriegt der Brunnerwirt vom Brei koi Bier mehr geliefert. Es Zwieferl verziert mit der Fanny der Annalena sei Hieber. Und wie die von der Houzadrost retour kimmt, sieht's des und fangt dabei es Blecker an.